Gracias abrimos tibi, Dokter Maniam gloriam tuam. Domine Deus, ex celestis Pater omnipotens, Domine Fili Unigenitus Iesu Christe Domine Deus Domine Fili Unigenite Iesu Christe Domine Deus Amius Dei Filius Patris qui tollis peccata mundi miserere nobis miserere nobis, miserere nobis, miserere nobis, miserere nobis, suscite pietationem nostram, qui sedes, ad dexteram Patris, qui sedes ad dexteram Patris. Miserere nobis. Gloriam tu salus sanctus. Gloriam tu salus Dominus. Gloriam tu salus Sanctissimus. Gloriam tu salus Sanctissimus. Iesu Christe, Iesu Christe, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Deitatis, in gloria Deitatis, Sancto Spiritus in gloriam Sancto Spiritus